Greetings i kam long New Britain New Ireland Mission head office bilong yumi long Kokopo. On behalf long local mission, mi laik expressim bikpela tenkyu bilong mipela kam long yupela ol church members, olgeta church goers bilong yumi insait long tripela provins. Mipela bilip olsem yupela save mekim bikpela wok long on the ground. Sampela yumi save lukim, sampela yumi no save lukim, God tasol em kipim rekod. But as yumi kam long arere bilong 2023, mipela laik tok tenkyu. Bikos long contributions yupela mekim na wok bilong Jisas em i move on insait long tripela provins bilong yumi. Particularly mipela luksave long bikpela population bilong yumi long tripela provins, ol church goers bilong yumi. Mipela also luksave long ol local church leaders bilong yumi long olgeta tripela provins bilong yumi. Yupela save contributim resources, contributim time, effort bilong yupela long make sure that yupela providim gutpela leadership insait long church so that olgeta plan bilong yumi can be executed well insait long churches. Mipela i luksave long ol pastors bilong yumi, ol ministers bilong yumi. Mipela luksave long ol volunteer in action. Mipela luksave long Bible workers bilong yumi. Mipela also luksave long sampela ol volunteers ol save wok na private lain ol save sponsorim ol. Ol private lain ol save sponsorim ol. Mipela luksave long yupela tu. And particularly ol dispela sponsors, whether yumi stap long church, individuals, o ol lain outside long tripela provins, within long Papua New Guinea, yupela save sponsorim ol long wokim wok bilong Jisas, mipela i luksave long yupela na mipela tok tenkyu long yupela. And mipela luksave long district level bilong yumi, we i gat district directors yupela stap, na district coordinating council bilong yumi, we yupela save stap insait na mekim special decision long running bilong district. Mipela also kam long provincial level, area supervisor, wantaim district coordinating council. Yupela save mekim sampela very important decision long provincial level, na mipela acknowledgim yupela long bikpela contribution yupela wokim long 2023. And mipela i particularly luksave long olgeta workforce bilong yumi, from the mission administration and then throughout the field. Mipela also luksave long ol teachers bilong yumi. Ol teachers, yupela save wok hat long skulim ol pikinini na ol schools bilong yumi long tripela provins. Mipela i amamas long tupela schools bilong yumi insait long kantri, we ol i lead, yumi save Paglum em kam first na Kama i kam sixth. Na dispela em i kirapim skin bilong yumi, kirapim tingting bilong yumi, that there is potential insait long Adventist education. Mipela still bilip long dispela. Na teachers bilong yumi, yupela wok, whether primary school o high school o yupela wok long secondary school, mipela still bilip na mipela still i gat trust long yupela. And goal bilong yumi stap to grow quality education, grow quality education, em stap. Na mipela i laik tok tenkyu long olgeta hatwok yupela wokim long dispela yia. Next year mipela save, em bai yumi go yet. Mipela also luksave long ol lain ol wok aninit long health department bilong yumi. Yupela stap long different health facilities bilong yumi long tripela provins. Na mipela laik tok tenkyu long hatwok bilong yupela. Mipela gat gutpela nius olsem, yumi sainim MOU wantaim New Ireland Provincial Health Authority, na ol i givim yumi Murat LLG, olgeta facilities ol givim kam long yumi. So mipela tok tenkyu long God Papa. Dr. Stennett, em CEO bilong New Ireland Province Health Authority, ol wokim decision na givim yumi dispela ol facilities. So mipela tok tenkyu long Dr. Stennett wantaim tim bilong em. So olgeta health workers bilong yumi, tim bilong yumi, ancillary staff, mipela i luksave long yupela long tripela provins bilong yumi. Wantaim dispela, mi mas tok tenkyu long olgeta contribution na support yupela givim long mipela. Yu save, local mission em bai no inap stap sapos yupela lain on the ground, pastoral team, church members, health, education, provincial office bilong yumi, West New Britain office bilong yumi, East New Britain team bilong yumi, Na New Island team bilong yumi, sapos yupela i no stap, mipela no inap exist. So for that reason, on behalf long local mission, mi as president, mi laik congratulatim yupela olgeta long job well done long 2023, and mi wisim yupela a wonderful Christmas 2023 and a blessed 2024. Long next year, taim yumi kisim New Year bilong yumi. Wantaim dispela, mi wisim yupela all the best, na mipela bai catch up long next year.